Ri sajeroning pamargin upacara Pucak Karya Agung mamungkah Taur Gentuh, mupuk pedagingan mapadudusan agung, ngentek linggih mapaselang, lan mapedanan ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Désa Adat Tangkas, Kabupatén Klungkung, sampun sida mamargi antar. Selanturnyané kamargiang upacara Resi Bojana, nyinep miwah mendem bagia pula kerti, nemonin rahina Saniscara Umanis 3 sané sampun lintang. Ri sajeroning pamargin upacara Puncak Karya Agung, mamungkah Taur Gentuh, mupuk pedagingan, mapadudusan agung, ngentek linggih, mapaselang lan mapedanan, ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Désa Adat Tangkas, Kabupatén Klungkung, sané kakawitin antuk matur piuning karya ring rahina Sukra Paing Paang, tanggal 30 Agustus 2019, kantos pamargin puncak karya nemoning rahina Anggara Kliwon Kulantir, tanggal 31 Désémber 2019. Pamargin karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu sakadi puniki, naenin kamargiang daweg 37 warsa sané lintang, inggih punika warsa 1982, ritatkala Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu puput kabecikang sangkaning blabar erupsi Gunung Agung tanggal 23 Oktober 1963, sané ngaonang samian palinggih utama, taler wantah wangunan apit lawang sané nénten kakeniang. Raris kabecikang malih ring warsa 1976. Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu puniki kawangun olih Ida Dang Hyang Dwijendra kasarengin para okan Ida, saha katarkayang kawangun duk warsa Saka 1398 utawi 1876 Masehi. Pawangunan pura puniki magenah parantaraning kaling tukad, daweg punika kabaos Teledung Nginyah, wewidangan sané dahat kapingitin olih samian krama Désa Adat Tangkas. Pamargin upacara panyineban kapuput olih Ida Pedanda Gedé Asari Arimbawa Putra Kineten, saking Griya Sari Tegal Denpasar, Ida Pedanda Gedé Karang saking Griya Tampak Gangsul, Ida Pedanda Gedé Ngurah Bun Kineten, saking Griya Tegeh Kawan Batuan, miwah Ida Pedanda Gedé Made Darma Kerti saking Griya Saraswati Batuan. Pamuput ring Pura Prajapati inggih punika Ida Pedanda Istri Mayun Kineten saking Griya Sari Tegal Denpasar. Panyineban kacihnayang antuk nglaksanayang nok baga pula kerti. Malih pisan. Manggala Prawartaka Karya Agung Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, Ida Bagus Oka Gunastawa, ngaturang dahat panyuksmaning manah majeng samian angga, sané sampun ledang ngameletin ring sajeroning samian pamargin karya agung ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu. Titiang Prawartaka Karya, kapertama ngaturang suksmaning manah, pangajeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Ida Betara Betari sané malinggih ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, punika taler ring Ida Prabu Pranda, Siwa Buddha lanang istri, punika taler ring para semeton, para pamedek, umat Hindu senusantara, antuk bakti lan partisipasi sané sampun kamargiang ring sajeroning nyanggra karya sané sampun mamargi antar labda karya. Prosesi persiapan kantos karya hampir 1 tahun puniki, titiang saking Manggala Karya ngaturang suksmaning manah lan nunas pangampura pét pradé wénten makakirang langkung panyanggra pangiring punika taler ayah-ayahan ring sajeroning pamargin karya puniki. Harapan titiang saking Prawartaka dumugi antuk pamargi sampun kasineb rahinané sané mangkin, prasida ngametuang karahayuan, kasejahteraan lan kasukertan ring khususnya ring masyarakat Bali punika taler ring masyarakat dunia secara umum. Pamargin upacara Resi Bujana nyineb miwah mendem bagia pula kerti ring Pura Dang Kahyangan Dalem Gandamayu, taler kasolang makudang wewalian sakadi topéng, rejang déwa, rejang rénténg, miwah sesolahan barong. Sapunika taler, selanturnyané pacang kamargiang tirta yatra saha majar-ajar ka Pura Tirta Empul Tampak Siring miwah ring Pura Goa Lawah, nemoning rahina Buda Kliwon Gumbreg, tanggal 15 Agustus 2020 sané jagi rauh. Joko Andi.